Sound check, sound check. Hello, hello. Okay na. Kinagining pa po ng anak ko, Panginoon Diyos Espiritu Santo. Santo. Amen. Pamanisi. O Diyos at Ginuko, lelangan mo ko at tinubod me, imbugtong mong anak, ban iligtas na ako. Tunay kong pagkalungkutan, impami kasala ko laban keka. O Diyos ko, Ginuko at igpa ko, ikang sasamban ko, migit king sabla, pangako kong gawan kapaglarinan, para king sabla kong pamikasala, at layan lumapit maralas king sakramento ning pamagkasundo. King meto nga kapanayan, pagnasan kong pagkalumukan ako, ingke kang kapatawaran at sikanan, kapamilatan ning banal mong kasikatan, at sakripisyo king krus. Amen. Pamuklat at panalangin. O mapamakalulu at mayupayang Diyos, ipagkaloob mong anting kalam kang San Lorenzo Ruiz, ing sikanan ban manatiling matatag, arapan ding dakal, akapagsubukan king kamatayan. Alang-alang king kasalpantayanan na kiyaka, kapamilatan din kayang panalangin. Sopan mo kaming tularan ning kayang alimbawa, kapamilatan din kaya kaming tagumpe, laban king sablang kapag subukan kimbi, at kapamilatanan iti, lalo sanang sumulong kekang panayan at lugod keka. O San Lorenzo Ruiz, migdalaking dangalan king kekatamong bansa, metong kang makatuliran at maingat a padre de pamilya, at tunay talapatutukang Kristo, inyang mabibiya ka pa, ang ganinyang mateka, kapamilataning kaya kang kasopan, iarap milangan, ngeni din kaya kaming kayadwanan king Gino, kamamilataning kaya kaming pamirapat dapat, biyasanang akilali nga luguran Yesus sa Gino, at talapagtas tam. Bitmong kapag kumbaban ming adwan ing kaya kang pamamilatan, kaniting nobena, para king ngalanangang kaligayan ning Diyos, at anting parangal king kaya kang tagumpe, anting martir ng Kristo, at talapamingwa king kasalpantayanan Kristiyano. Panalangin para karing kayadwanan. Kaluguran ming San Lorenzo Ruiz, pepakilala mo yung sarili mo, ang timong tunay at tapat at tatangking kaya kang pamilya. Pinili mo o yung mibibiyabusan ng kasakitan. Kingmit mong ganaka, baliktan mo rin kaya kaming pamilya. Ang yeni mipapagligiran, king miyaya liwang problema at kapagsubukan. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. maging metong kaming tapat at talasuyo ng Santa Iglesia, kapamilataning mapanupad mo ka rin kaya kang katungkulan, King Diyos at parang tao. Biyayan mo yung kapag nasanming manatiling tapat ka rin kaya kaming pangako at tungkulan. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. maging metong kiyang masipag at membro ding miyaya liwang aguman, King Parokya. Ituro mo kaming maging misgasig, mikasan metong at mikiabi ka rin nga kung gagawan king parokya. At kapamilatanan iti maging karapat dapat kami sanang instrumento ng Kristo, king pamipalaganap king lugod na. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. maging matatag ka king kang kasalpantayanan kang Kristo, inyasa at pinili mong mate alang-alang kaya, sopan mo kaming maging matapat at alang takot at talapamingwa, king kasalpantayanan Kristiyano. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. igpami et banwa misambanyi lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ing lub mo ket isulip antibanwa. Hingga kanan mi, King Aldo, ibiye mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami.
Emo kaya pa Saul keng tukso, nunay kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Ang bayang Pilipino ngayon ay nagsasaya. Isang sugo sa langit, tayo ay mayroon na. Salamat sa may kapal, sa banal na biyaya, tinanghal ng daigdig, kayo mangking dakila. Purihin ka, Lorenzo, at yung mga kasama, alagad ng may kapal, sa gisag ng pag-asa, sa rosaryo ng biren, kami yung kasama, iyo ang aming puso, Lorenzo de Manila. Ipagbunyi rin natin mga kasamang martir, sa lupa at sa langit, sila ay dadakilain. Salamat sa may kapal, sa banal na biyaya, tinanghal ng daigdig, kayo mangging dakila. Purihin ka, Lorenzo, at yung mga kasama, alagad ng may kapal, sa gisag ng pag-asa, sa rosaryo ng biren, kami yung kasama, iyo ang aming puso, Lorenzo de Manila. Iyo Ang aming puso, Lorenzo de Manila. Ilagyan ng Papa na ako ng Espiritu Santo. Amen. Kuking Diyos, sigpang may payan tutu, lina ng king banwat yato, at kang Kristo nga nakabagtong nga ginuta mo. Pengagliking upahin ng banal Espiritu, may bait kan Santa Maria Biren, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pakuking krus, mete at mikot-kot, tinipay ka ring mete, king katlong aldosing bliyang mebye, Pepe tasya banwa makaluklok wananing Diyos, sigpang may payang tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempong menga mate. Sasalpantaya ko kim banal na Espiritu, kim Santa Iglesia Katolika, kim pamis sa Makdaris Santo, kim pangapatawad na rin kasalanan, kim pangasублirang miring miete, at kim biela nangga. Amen. Igpami at yung kabanwa, misambay niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Ipamintuan ni Lumo kaya tisuli pantiban mo. Inka kanan mi kingal doldo, ibiyam kaya kami kingal dongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salam mi kaya ka.
Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga ikpakaisaol kintokso, nun ikabos mo kami kisablang marok. Bapo Maria, mi mo kaging grasyang ginuwa ka. Nuang kakarig sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaging grasyang ginuwa ka. Nuang kakarig sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaging grasyang ginuwa ka. Nuang kakarig sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king ipat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Mumunang misteryos king tula. Ing katawa ng tao ng anak ng Diyos. Igpami at yung kabano, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ilog mo kay tisuli pantibano. Ing kakanan mi king aldoldoy, biyem kaya kami king aldongeni, amponi patawad mo kaya kami ing sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga im kaya paisaw, kintokso na naikabos mo kami king marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya yung ginuwa ka. Nuwang kakaring sablang babayat no niya panamaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras din kamatayan mi. Amen. Ligay king ipat, king anak at king Espiritu Santo. Antibuhi sa jara ligay, ba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. O Isus ko, Patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo ban marisablang kaladwa, lalong-lalo na rin mga kailangan king kaya kang pakalulu. Kaduang misteryos king tula. Ing pamanalo na ning kakamal-kamala na birhen kan Santa Isabel. Igpami at sukabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. King kakanan mi, king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongin. Ampoy patawag mo kaya kami, sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi, kare mi kasala kaya kami. Kaya mo kaya paisaul king tukso, nun ikabos mo kami kisablang maro.
Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Bapo Maria, imo kaking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin mo niya panaman, ang bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Ligayo, Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mo. Ligaya king igpa at king anak at king banal nga Espiritu. Antimoy sa dyan, ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanggan. O Isus ko, patawaran mo rin Kasalanan mi, ligtas o keking apining impyerno. Yuli mo banwal sa blang kaladwa, lalong-lalo lang ng mga ilangking kekang pakalulu. Talong misteryos kintulay pangabayit ng Ginoong Yesus. Nagpami at yukaban mo, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Ipamintuan nilog mo kaya tisuli pantiban mo. Yung kakanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ng sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa isaon kintukso. Nunay kabos mo kami king maro kami. Apo Maria, may mo kaking grasyang ginawa kaya ka. Nuang kakarisablang babae, at niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Apo Maria, may mo kaking grasyang ginawa kaya ka. Nuang kakarisablang babae, at niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Apo Maria, may mo kaking grasyang ginawa kaya ka. Nuang kakarisablang babae, at niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Apo Maria, may mo kaking grasyang ginawa kaya ka. Nuang kakarisablang babae, at niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Apo Maria, may mo kaking grasyang ginawa kaya ka. Nuang kakarisablang babae, at niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Apo Maria, may mo kaking grasyang ginawa kaya ka. Nuang kakarisablang babae, at niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Apo Maria, may mo kaking grasyang ginawa kaya ka.
Nuwang kakarisablang babay, nunya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasyeng ginuwat yuke ka. Nuwang kakarisablang babay, nunya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasyeng ginuwat yuke ka. Nuwang kakarisablang babay, nunya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasyeng ginuwat yuke ka. Nuwang kakarisablang babay, nunya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, iba't king kamulan, nginit kapilan man manggaman king alanangga. O Isus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo king apining impyerno, yuli mo ban mo sablang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king kekang pakalulu. Ingkapata misteryos kintulay pangadawo ng Jesus kin templo. Igpami at sukaban mo misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, biyem kaya kami king Aldo ngeni. Ampo yung patawad mo kaya kami sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi karing kasala kaya kami. Kaya mo kaya paisawid kin tukso nun ikaw, gusto mo kaming kisablang mo. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Amen. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Mapo Maria, mo kaking grasya yung ginoong Diyos at tsukaya ka. Huwan ka karisab lang babay, huwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mo. Ligaya king Igpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas ko king apining impyerno, yuli mo ban mo sablang kaladwa, lalong-lalo na ng mga ilang king kiyakang pakalulo. Kalimang misteryos kintula, yung pangalili at pangayakit ng Jesus kin templo. Igpami at syukaban mo, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilog mo kaya tisuli pantiban mo. Inka kanan mi king aldoldo, biyem kaya kami king adongeni, amponi patawad mo kaya kami isala mi kaya ka,
Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangemo kay paisaw kin tukso ni kapos mo kami king maro kami. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may makaking grasyeng ginuwa ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay, king igpat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo king api ni impyerno, yuli mo banwal sa blang kaladwa, lalong-lalo na yung mga ilang king kekang pakalulo. Bapo Reyna. Bapo Reyna, Indo mapangalulo, biyempo niyo mo mga panaligan. Bapo Reyna, ikang kausan mi, ikang pepalakwanak ng eba. Ikang pangis nawanan ng malalamdara, lungke mga tatangis, keniking karinaning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami, karing matama pa makalulo. Ampo nung mapupus na yung pangalako, mi kete sulit. Ipakit kay kami, Jesus, yung bunga ng masampat ng atyan mo, o malugudo, mapamakalulo, Santa Maria Birena Mayungo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Maming pampitong luran ng pangabang ng Yesu Kristo Ginoo. Manalangin tamo. Diyos ming malugod ang panimbugtong mong anak, imbiet kamatayan at pangasubli ng nebi, pepakit na kaya kami nga blas ng biyela nangga, daptan sa po yung pauli ng kasantusan ng Rosaryo ng Biren Maria, tudwan ng kamtan, pangako na yalang may sabing sa Kristong ginungan, nga nakbong mabibit at magari kambe mo, ilan ng Espiritu Santo, manggaman king alanangga. Amen. Kilag yun ni Papa, ng anak, ng Espiritu Santo. Amen. Abisay ka na pamamasa.
Bukod mo nga ako po yung mekatakas, bang mamalita kaya kayo. Kabang magsalita yapin, dintang nena namaning metong pangipos at ngana. Mituran la po kingkildab, ding tupayo, pati na rin pastulyo, at metelangan. Bukod mo pong ako ing miligtas, mamalita kaya kayo. Kamang magsalidaya pa, dintang nena namaning metong pangipos at ngana. Sela kayan de kepo ring atlong tapo kakaldeo, de lalara ring kamelyo at pete dala ring sablangipos, subali mo ako. Bukod mo pong ako yung mekatakas, bang mamalita kaya kayo. Kabang magsalita pa, dinatang nena namaning metong pangipos at ngana. Ding anak yu pong lalaki at babayi, mamanganla at miminom alak kimbalending pangani. Inyang dinatangyeng masikanangin, ay ba't king disyerto. Tigsani ing bale, bibagsak ya ka ring anak yu at metelangan. Bukod mo po ako ing miligtas, ban mamalita kaya kayo. Kanita tinila kay Diyo, ginabak ning imala no, uli na ning lungkot no. Sitsat ning buntok na, migsakabya king gabon, at sinambaya king Diyos. Ngana. Lubas ko inyang ibait ko, at lubas ko naman king mate ko. Ing ginuyang mimye at siya ing kinangwa, puriyan ya ing lagyunan ing gino. Makanyan man ing milyari, eya mi kasalit Jacob at sinisyane ing gino. Ing amano ning gino. Salamat King Diyos. Gino, kaya kasanang tingiran, kakumpanyang bitan. Gino kay kasanang tingiran, kakong pamanyambitan. O Gino, pakiramdaman mo ko, katuliran ning idawan ko. Kakong dangalan mirasla king kekang panandam, uling tao kong ema paglinlang. Gino kay kasanang tingiran, kakong pamanyambitan. Kaya kako sana tanggapan ing kayatulan, akakong pangain tuliran. Busta mo sana ang akit da ing katutuan. Puso ko balume, bengiman sisyatan me, sibukan mo ko at alakang ikit adewakan. Gino kay kasanang tingiran, kakong pamanyambitan. Kaya kamaos ko, o Diyos ko, uling pekibatan mo ko. Kaya kasanang tingiran, kakumpanyang bitan. Ipakit mo yung alangkupas mong pakamal, at alapagligtas da, rin kaya kang magsantong, ban makatakas la ka rin karelang kasalang. Gino kay kasanang tingiran, kakong pamanyambitan. Parangalan tayo po ing mayap abalita. Alleluia. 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 Magsalita ka, O Ginoo, makiramdam niya ingalipan mo. At tiluke ka, ring amanong babyebye, alananggo. Alleluia. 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 Kaluguran kong kapatad, ing ginumanatiliya ke kayo. At keka antimurin, Pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Pitataltalan da ring alagad nung nino karela ing peka marangal dili. Balo ng Jesus ing isipan da, inya kinwane ing metong ayanak at telakad ne siping na. At sinabi na karela, ing ninumang tanggap kaniting anak king lagyu ko, ako ing tatanggapana. At ninumang tatanggap kanako,
tatanggapan niya naman itang mitubod kanako. Uling itang malating dili kay kayo, ya ing peka marangal dili. Nga ng Juan, Maestro, menakit keng taong papalwal karing demonyo, king lagyo mo, at bewalanan miya. Uling eya kayabe, king grupo tamo. Eye babawalan nga ng Yesus, kaya ampon karing aliwang alagad. Uling ing ninumang elaban kay katamo, kakampiye. Ing maya pabalita ning kay katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, Kingaldo iti, pagmasusyan tayo ing piyestang parangal kang San Lorenzo Ruiz at ding kayabe ng Martires. Ang tinaning baluta mo, San Lorenzo Ruiz, ya ing peka mumunang Pilipinong Katoliko, kilala ng santo ning Santa Iglesia. Ing kakatamong mumunang santo, anting Pilipino, yapi ni San Lorenzo. Metong yang laiko, metong yang padre de pamilya, metong yang katekista. Dating atlong estado ning biye o kabilya ning biye, ilang pigunaman tamo. Laiko, tata, katekista. Muna, San Lorenzo, metong yang laiko. Eya pari, eya religious brother. Metong yang ordinaryong talasalpantayang kalupa ng Atching Joy, kalupa ng Apong Dading, kalupa ng Francis, kalupa ng Kiel, kalupa ng Michael. Nung pansinan tamo, adwanong Pilipinong santo, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calunsod. Pareho lang laiko. Ela pari, ela religious brothers. Talasawaya i Lorenzo at i Pedro, bahintawaya, metong yang kayanakan. Nano nga manwanan niti, kaya katamo, ing tunay kabanalan, eyamu para kareng pari, madre, ampon religious brothers. Ing kayausan maging mayap a tao at banal a Kristiyano, paraya karing sablang tao. Nanuman ing kabilyan tamo king biye, nanuman ing kakatamong katatalakaran king biye, mayayawos tamong maging mayap, mayayawos tamong maging banal. Santong laiko. Buri ng sabiyan, ing biye pamilya, ing biye manintunan, ing biye paparagul anak, ing biye tuturu, ing biye anting metong nga pulis, ing biye magnegosyo, ing biye ning metong nga driver, ing biye magtinda, ing biye politika, ing biye gugobyerno, malyari na katamong gawang banal. At oyan ing binye ng paralan ni nga pong ginugay katamo, batayang asuyuan at ding kaya katang kaparang tao. Nung kabang gagawan mo ing kaya kang obra, papakit mo ing katapatan, at ing panugali mo, pakilala ni Kristo. Ing makanya na paralan, maging banal tamo. Kailangan magpari ka o magmadre, bahan maging banal. King mismong kabilyan tamo, anting laiko, mi pabanalan ka, at apabanalan me, ing yato. Kadua, San Lorenzo, metong yang tata, metong yang padre de pamilya. Talasawa yang kalupa ng kagawad Ariel, ating atlong anak. Menintunan niya anting kumbento boy, ting paring Dominikano. May ganyang sakristan at sekretaryo ning karelang parokya, karin Binondo, Manila. Ing pamanintunan, lalong-lalo na,
ing pamanintunan para biyayan me ing kekang pamilya. Makapagbanal mo naman. Lalong-lalo na potang ing kekang kapagalan at sipagan. Ipatungkol mo karing taong makapaligid keka. Karing taong mamasa keka. At potang ing kekang kapanintunan, lalawen miya naman, anting misyon, makapagbanal. Ang paghahanap buhay ay isang paraan ng pagbibigay buhay. Isang paraan ng pag-aalay buhay sa kapwa. Anting padre de pamilya, anting ima, kakabud manintunan. Kabang magobra ka, susuyo ka naman. Katlo, San Lorenzo, metong yang katekista. Kalupayeng katekista. Tinurong pangadi at pepakilala king kasalpantayanan kang Kristo. Pepakilala ni Kristo karing aliwa. Eme balong ipakilala ing emo kakilala. Akwamya mong apakilala nung kakilala meng kakilala. Akwaneng pepakilalang Lorenzo i Kristo, uling anak ya pamong malati, miyanad ne king kasalpantayanan kang Kristo. At sinesena ing kayang kaugnayan kang Kristo, kapamilatana ning taimtim apamanalangin. Lalong-lalo na, kapamilatana ning kayang debosyon king Santo Rosario. Panauning pandemya, makanano lang makaturo deng katikista. Lalong-lalo na, detang matwana. Mekad kilub na niting pabanwa, eyo man akit deng anak at tuturo yung katesismo. Mekad, pasanting yang pamikatago nini, panlaluya pang kilalanan i Kristo. Pan palalaman pa ing kakatamong pamangilala at lugod kang Jesus. Pan kanita, lalo tayo pang apakilala, kapamilatana ning kakatamong pamanuro at kapamilatana naman ning kakatamong pami patutu. Kapamilatana ning kakatamong biye at halimbawa. Sana, potang dinatang mo naman ing pamikatagon, panpakilala me king biye at kamatayan i Kristo. Kalupa ng San Lorenzo, agyuta mo namang sabyan at talakaran. Metong kong katoliko, makasadya kong idawon ing biye ko, alang-alang king Diyos. Eke gulutan ing kasalpantayanan ko. Eko gulutan ing tengwanan ko ing Ginoo. Nung ating kong libong biye, makasadya ko lang idawon deting libong biye para kang Kristo. Ing panalangin ning balen. Ing Diyos, migsalita tayo, at parati ang magsalita kay katamu kapamilatan ning Biblia. Tingiran tala ring turuna king Aldoiti, at kay batadwan tamu ing kay katang pamangailangan. Kalupa na ning taladalit, nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing kekeng pamanyambitan. Ulitan tayo po. Ginoo, pakiramdaman mo ing kekeng pamanyambitan. Para ka rin pamuntok ng Santa Iglesia, erasa ka kalingwan, ing lubas lang may bayit, at lubas lang magbalik ing karelang penibatan. Ing espiritu ning kakaluluwan manatili sa karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing kekeng pamaniyambitan. Para ka rin pamuntok ng gobyerno, ing Ginoo, yay minyeking karelang katungkulan. Inasa agad babawian, nung masanting lang sumuyok, karing-karelang sasakupan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing kekeng pamaniyambitan. Para ka ring daralan kasakitan,
Madadakurak king lipunan. Ipasakitan paulining karelang kasalpantayanan. Merinan lasanang kapanayan kimbelwan ay ilaring mga lating amanwaning Ginoo at tunay ng pakamalan. Ipanalangin taking Ginoo Ginoo, pakiramdaman mo ing kekeng pamanyambitan. para kay katangan. Ibiyata sanay ing katuliran ning metong at metong. Kapilan man panandaman ning mababawas ta dangalan. Paulining mayat dang karaptanan. Ipanalangin taking Ginoo Ginoo, Ginoo, pakiramdaman mo ing kekeng pamanyambitan. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan daretang pamisa at iulino sana king kayaryan ng maligaya ring kapatid tamong meyang unabi. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing kekeng pamanyambitan. Oig pa, pakibatan mo sana rin ing kekeng kayadwanan. Sa upan mo keng mikamatibe kasalpantayanan, banking oras ning kapagsubukan at kasakitan, dumalan ka ring puso mi ing paginakit. Idiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Inggamat mi daralami ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa adwan mi. Balang panina pangisnawami, balang isipan at daptan, balang kaburyan at kapagnasan, balang lugod at pakama. Inggamat mi daralami ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa adwan mi. Alak tinape maning yampang mi, ba't king gabun at pawas mi. Tawan mo lang ining anak mo, at pagkabyena ning tao. Inggamat mi daralami ay ning kekeng sarili. Baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa adwan mi. Manalangin kayong ngeni, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong dawon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning ginuing daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katayang kaslala ating mabilog ng Santa Iglesia. Uwig paming miglalang, tanggapan mo rin ing ayn ning kekang balayan, kabang parangalan mi ing kasakitan da at kamatayan, ding kekang martir, di San Lorenzo at ding kayabena. Nung makananong ing Eucharistia, pigkalubanong sikanan lalam ning pamaglupig. Papanatilya na kesanang tapat, arapan ding sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iriadwan mi, ing kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya ke kayo, At keka antimurin, yat nayo ring pusuyo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. iting karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at patulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin, o igpa
lubos mayupaya at alang-anggang Diyos. Ding banal mong martir di San Lorenzo at ding kayabena, tikyanda ing alimbawa ng Kristo at dinawunda ing karelang biye king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, bubulalag na ing kekang upaya, asaslag king kainan mi, anting tao. Pipilinan mula ring may na, at gagawan mong matenakan, at alapatutu keka, kapamilata ng Heso Kristong ginumi. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel ka rin banwa, taralit mi ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamye kapuryan keka, at ngaming masayang sasabi, Banal, banal. Banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuya yung banwa ating yato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad lading daratang king lagyo ng Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapim banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin kingaslag ng Espiritu mo, pan para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Payuya mi daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko, pirasone at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan, king wane ing kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti iya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao. Panketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Iniangeni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon niya keko, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, hingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, ipuna na kaming anting metong, ning banal Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilog ayato. Ban miganap ya king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, Florentino, ingke kaming obispo. Ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula ring anak mong di apong Oscar, among Pax, among Eloy Montoya, among Rustic Cuevas, among Larry Sarmiento, at among Herwin. Antimurin, ding kapatid ming di Alusito, Florentina, at ding Maldang Kaladwa. Ay nawos mong meko ketiking yato. Ang tiningking binyag metela kambe ng Kristo. Mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman dingali wami pang kapatad, apepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mengayang nabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan, mukengan, lalong-lalo na din ang anak mong mitipon, panpasalamat at pasaub keka. Ding hanggang kapatad ming miyang pangkaniting misa.
at inganak mong ipanalangin mi, kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mo kegang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, ing kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni, anting meto nga pamilyang tinipo ning Diyos sa igpatamu, kaya abe-abe tamong manalangin. Kami, tsuka banwa, Misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Ipamintuan ni loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Kaya mo kaya paisal king tukso. Nunay kabus mo kami king sablang marok. ikabos mo kami yoginu, king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan, king panawon mi, paan king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos, king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ing kayo pa yan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Heso Kristo, asinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kekayo, ing kanakong kapayapan, yang babye ko kekayo. Emo sa babalikdan, ding kekaming kasalanan. Tunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kekang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kaya kayo. At kaya ka antimurin, Ipakit tangeni, ing mikakametong tamu, king kapayapan. Kapayapan kaya kayo man po. Peace be. Kordero ng Diyos, kami lalakoking kasalanan ng yato, Ginoo pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, kami lalakoking kasalanan ng yato, Ginoo pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, kami lalakoking kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kami, ing kapayapo. Yoing kordero ng Diyos, nyoing milalako king kasalanan ng yato. Mapalad la ring mayaws makisulu king apuna ng kordero. Ginoo, e kung matampang tanggap keko, dapat yagkas may nga mano mo, pumayap na ako. Spiritual communion. Kaburi ko sana ing tanggapan da ka o Ginoo, ing sacramental ampong physical aparalan. Dapat uling iti e posible king kasalukuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko king kapamilatanan ning maglapon ng lugod ning igpa at ning upaya ning kekang espiritu. Ipagkalugmengen ning kaurasan o Ginong Jesus, ing kekang sarili ka nako, manatili ka sa aking puso ko, aslagan may kaisipan ko, gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap at makimasabal ka ring kapara kong tao. Aluguran apong asoy wanda ka, karing kapara kong tao, lalong-lalo na karing kapatad kong pakakalulu. Amen. Katawan ng Kristo. Hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong
kamahalan sa buong kalangitan. O sino kaya siyang tao na iyong pinagmamastan? Sang anghel ang katulad, pinuno mo ng karangalan. Ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Pinagmamasdan ko ang langit, nagawa ng iyong mga kamay, ang buwan at mga bituin na sa langit mong inilagay. Kahanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa isang kalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Manalangin tayo. Owig paming malugod, manalo na sanang mamungay ake kami iting Eukaristiya. Dingkala matinggap mi keka, kaniting kapiestan, dingkekang martir, dinuan a Lorenzo Ruiz, at dingkayabena, pagdalara ke sanang kaligtasan at kapayapan. Itihaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit at pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Apape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampating pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalam mo lang alanganggang kapainawan, detang meyangunabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit apanawun,
ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumikeko, ing patuknangan mo na ing pangakalat ni ting virus, at ing pangakabus mi karing takot mi. Pagkalam mo iti king kapamilatan ng Ginoong Jesucristong anak mo, ang mabibiye ampong mag-ari kambe mo, king kametungan ning banal ay Espiritu. Diyos manggaman king alananga. Amen. Amen. Virgen de los Remedios, panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Dakal pong salamat king kaya kayong pamanantabe para king kapag masusyan king atlungaldo pamagsadya para king kapiesta ng San Lorenzo at kaniting kaya katamong kapag masusyan king aldo iti. Inginuman at iliya kaya kayo. at Keka Antiuri. At mantabe kaya kayo at karing kaya kong pamilya, ing grasya at bendisyoning Diyos, ing igpa at ing anak, at ing banal Espiritu. Amen. Adaun tane ing banal na misa, paligayan tayong Diyos, kapamilatan ding pamibiyebye tamo. Salamat, King Diyos. Maya payabak po. Maya payabak.